Je tu ďalší diel série Nemčina s Jetým. Som v kapitole Základ 1. Nejaký muž. Ein Mann. Som chlapec. Ich bin. Ich bin. Ein Junge. Nejaký chlapec. Ein Junge. Ein Mensch. Nejaký človek. Som človek. Ich bin ein Mensch. Mensch. Človek. Mensch. Ich bin ein Mann. Som muž. Mann. Muž. Mann. Ich bin ein Junge. Som chlapec. Junge. Chlapec. Junge. Som človek. Som nejaký človek. Posledné. Nejaký chlapec. Perfektne.